Prezidente Repúblika José Ramos Horta hakfodak wainhira rona Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo, nia falesimentu. Tuirmai ita akompaña deklarasaun kompletu husi Prezidente Repúblika. Sin, ha'u hakfodak simu informasaun, klaru. Joven ida, klosan ida, derrepente iis kotu. Medo ke ita bele ladún koñese karik pesoalmente. Triste, triste tebetebes. Kuadru boot ida ke Timor-Leste lakon. Iha membru governu, tinan rua tolu liubá, Ministru de Justisa, i Ministru Edukasaun, Ensinu Superiór, ita haree loos ema ida ke hanesan problema fuan karik, la nia klosan hela, vontade, mas stroke, derrepente bele akontese. Ema ida krekas, ema ida saúde, maibé ó la hatene kondisaun iha laran saida. Ne'e duni, triste, iha família, kondolénsia, família tomak. Iha sere, governu saida maka.